Okay. Yagama kusha kumathamba amhlophe aleli ukuthula kuyihlwele zami nakuyihlwele zonke. Khathazwe into enye. Yekuba ko Facebook kuyaphithizela. Kuphithizelwa ngento yokholo lemveli. Kholo olo lemveli lingaziwayo ngabantu ba ukuze kubekho into ekuthiwa ukholo lemveli. Kwakuqaleke kwenzeka ntoni ngexesha loba singena kule nkululeko sayifumanayo. Ndikhalela uba ke mna ke niye kuphithizela ko Facebook ke nibize intlanganiso nohlukane nongcabalaza nibe nibathuka ngoba kwalapha kukholo lemveli sasithe asizuya ndawo kukholo lemveli uba selibele kuthuka inkosi ba into yenu kunina bantwana lutsha umsebenzi wenu kukuceza izinto eningazaziyo ningakange nibuze namava wazo buzani ngokholo lemveli uba yintoni na ukholo lemveli nizocacela uba yintoni na ukholo lemveli. Ngoba kwalokholo lemveli ndandike ndatsho ndathi abantu besiya ebuKristwini nje babethwa ngabantu bamasiko abakwenza ngendlela engeyiyongo athi umuntu ngoku selegula abaleke lobuKristwini kulaa ndawo kuthiwa kukwangcabalaza ubethwe ngabantu ebebethe banolwazi bababetha abantu bathi sa thina ke bantu bayaziyo loo nto siyayazi into yokuba myeke ungcabalaza nam ndinabapha apha endlini nam bakhona ongcabalaza and ndiyabasapota. Apha kwakuthe xa kukhululwa inkolo kodwa kungabikho nkolo izawubethenye kodwa kuyaqhubekeka isizwe sithule kukho abantu ababetha ongcabalaza bebabethela into babengongcabalaza ungcabalaza ukhona mna ndiyancanca kungcabalaza ngexesha loba kufuneka ndibuzile andihoyanga nto yakhe ayihambayo koko ndizawubuza le yami indixakileyo athi kuba engumuntu omdala andiphendule yazini le nto uba kwaba bantu nibathukayo kukho abantu abadala kwaba bantu nibathukayo kukho izihlwele ezingachikinyiswayo ndandimane ndisithi kudala uxolo xa ebheka eralini ndithi kuye kwingoma apha eyayithetha ngotata uMathanzima ndithi uyabona ke xa ifika kule ndawo ithukisayo uzuvala umlomo wakho ngoba uzawuzibona sewuqalekisiwe zizihlwele zeminye imizi. Madoda uthini ukuthuka indlu yam uthuka ixaka ungandixeleli sendihambe ndisiva ngabantu uba wena uthi ukhathazekile. Madoda mditshwa wena madoda ukholo lemveli liphelile xa belingaphelanga kukho imibutho evukayo kuthiwe lo ngumbutho kabani lo ngumbutho kabani yagqibela nini intlanganiso yokholo lemveli kule ndawo yayilo nguNothembile nodala uxolo nomtyaphi notatu uRuben Mveliswa utata uMveliswa sisilwa na unokuzola ayongena komhlobo wenene siyikomiti phaa komhlobo wenene kodwa sizazi basadilizwa njani na apho sazibona sesingaphandle sekumneyikama kulodwa ukholo lemveli lingangeni ndawo liphinde lavuka phi ukholo lemveli latshabalalayo nje. Hey sanumchukumisa bizana intlanganiso sidibane sijongele nto uba yintoni nivelamvilalayo. Ima kancinci ke mama imali yenkolo kantu ngo-2000 yatyiwa nguKhubheka ehamba noDr Nozola Mndende emveni kwako wagxothwa uKhubheka washiyeka uDr Nozola Mndende kwa-SABC kwazongena uMadoda Mditshwa wenza nina ividiyo. Abantu bokholo lemveli zange babhatalwa kwa even nguMadoda Mditshwa kodwa uSABC uyayikhupha imali yokholo lemveli iphelela phi? And wena mama zange wanikwa nesenti emdaka kwanguMadoda Mditshwa lo namhlanje usithukayo engene kwindawo yomntu owayetye imali yokholo lemveli uKhubheka noDr Nozola Mndende. Yho ndiyanicela ke kanuphithizela kweFacebook ndiyanicela kanibiza intlanganiso noba kusekuqaleni konyaka ngoba unyaka sowuphelile sizowuvala into yenu uba yintoni yaphi izawuphelela phi ngoba ukholo lemveli laphela lona umntu othi usahamba ukholo lemveli unolwimi ngoba kaloku ngesiyazi ngenentlanganiso azibizayo. Ukholo lemveli lantoni ukholo lemveli latshabalala laphela kuthukwa inkosi xa into enzekalayo asizuya ndawo ngaphandle kwenkosi uthuka inkosi ngongcabalaza asizukuya ndawo ngaphandle kwenkosi kuba kaloku inkosi zingade uzihlasele xa kuthiwa yiconference mama. uDr Nozola Mndende yena uya kwamprofeti uRhadebe angathethi ngomprofeti uRhadebe angathethi ngerevelation avela athi aba ongcabalaza zingxaki bayingozi mabalunyukele xa bekutheni because abangcabalaza ngabafaka yena kwa-SABC. Sesithuka nakunyana kaDr Nozola Mndende ngoku uAndile Mhambi uAndile Mndende
Andile Mndende ngoku nguyende ongene kwindawo kaPhumzile Mnci ngoku emhlobo wenene nguye osephendula izinto ezenzeka emhlobo wenene uzazelaphi unyana kaNokuzolwa Mndende ke ngoku sithengisa ndiye ndaluthwala ukholo lemveli ndaluthwala kwamhlobo wenene odwa ujonga bayayazi loo nto uba ngubani owandolala Omfundisi uNxiwa bayayazi umama uKwekana upha emhlobo wenene ngoku uyayazi mhlanga ndibethe izishumi mna ndisuke ebufundisini umama uKwekana kwasa elapha abefundisi ababephaya babesithi yima noThembile le nto sizayilungisa namhlanje kuthuka indlu yam andaba ndixeleni yeyi sanundichukumisa ngoba le into niyiphetheyo naniyithathe kum ndiyakuyidiliza ngomzuzu omnye itshabalale uDr Nozolwa Mndende ufaka unyana wakhe emhlobo wenene ngoku nguye olawulayo ngoku sakhutshwa thina pha kulawula unyana kaDr Nozolwa Mndende uAndile Mndende yiprojekthi le kaNokuzolwa kwa-SABC ngoku ngena unyana kaDr Nozolwa Mndende nguye ophendula mna yayindima oyisebenza pha uDr Nozolwa Mndende ngulo wayindithuka phambi kwakho esithi ndawukhuthuka amadolo uze uthi wena ke ngoku mandimiyeke kuba ndizawulimala ndamyeka for 24 years ndizenzela umsebenzi wami kaYouTube usaqhubeka kuyandithuka yena hayi mabenze intlanganisa ndiboyiki tyhini madoda nanjengoba ndanditshilo utata uNxiwa uyayazi ndandithe uqala utata uNxiwa notata uJonga nomama uKwekane bayayazi uNothembile ngoko ndandisenguMadikwa uNothembile Madikwa wathini xa wayethetha kukholo lemveli ndathi uba nikhupha induku khuphani induku nika amakhwenkwe amaqela amabini abethane ngenduku sanukhupha induku ninika amanye amakhwenkwe kwamanye zozithathwe sanukuthetha kuFacebook ngoba uNothembile akanayo ifowuni ndifuna nina abantu bahlukumezekayo bizani intlanganiso noba niyibizephi aba bantu bafike bazothatha ulwazi apha kuwe mama umnadoda Mditshwa ebencanca ulwazi apha kuwe uNokuzolwa Mndende bancanca ulwazi apha kuwe bagqiba babuye bazothuka indlu yakho tyhini bathuka indlu yam njani banesibindi madoda ungibambe kwelinye icala bendingalicinganga umadoda Mditshwa unesibindi mama unesibindi camakho tyhini bandikhela abantwana